Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah Jrai New Free hrơi anai jing lơ 22. Anŭn anai tlâo čô ayŏng adơi kơmơi hăng tơlơi mơdah mơguah anai lĕ kiăng tơña kơ bruă hăng tơlơi kơnăp tap kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Anŭn kâo kiăng tơña ih biă wa ñu. Kơ tơlơi Yuan lĕ ră anai ñu rŭng pơmă yơh, tui ih ƀuh laih lăm lơ. Tơm dih lơ 11 blan 6 tơm dih lĕ arăng mă, adih kơđeh kuing kơ ƀôn dăp. Lĕ ta truh čar đĕč ngao rŭng ai tăm Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tui sem tui tơña kơ bruă anai hiư̆m ƀai ih ƀuh lĕ. Yua hơget ñu huĭ pơmă kơ ta tơ cộng sản tui rơmă lĕ. Ñu čŭt čar arăng mă ta pô lĕ. Ră anai. Dŏ anŭn snei wa ñu. Yua mrâo anai ôh. Yuan huĭ kơ ană Đêga či čang tơi. Si ngă ñu lač Đêga tơi ñu huĭ ƀu djơ̆. Kơ tơlơi huĭ ñu lĕ, jing lĕ. Ruah ñu kơjăp kơ eh hă wa. Ƀu ruah ñu eh, pruč, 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 kơjăp ñu tăk ƀuh ai tăm eh, ki mda klông ki tăm ki ñu. Snăn Yuan anai. Ñu kơjăp, ñu kơjăp, ñu huĭ, ñu pô. Yua ngă, Yuan lĕ kơ tăk giật mình ñu ƀuh yơh. Ñu huĭ lăn ala drei, ñu mă anai. Ñu huĭ anai, drei đăo Aê Diê anai, ñu ƀu djơ̆ ƀu mơ̆n yơh anai. Ih ƀuh yơh. Drei ƀuh lĕ lăm jih lĕ sang drei ñu mă drei čuk anai, anai, mai ƀuh lĕ ƀe pơk ya tam. Čư̆ anai kru, kru ƀŭk đăk lăk mă, mă kui čoh ĕ ñu ngă. Păn lô mă anai, ih ƀuh yơh. Dŏ anŭn lĕ ñu huĭ anai. Ƀu dŏ ñu rŭng dŏ phần ki kuing lĕ bản báo cáo. Ih ƀuh yơh. Bản báo cáo, ih kuing lĕ či jang kung dŏ Montagnard Stand for Justice anŭn 15 čô. Či mơ̆ lŏ pĕ hŏ, ih hŏ. Dŏ sĭt mơtam yơh. Ih ƀĕ kơ 700, bản báo cáo 800 lĕ ƀuh anai. Ih ƀuh yơh. Dŏ anŭn ñu huĭ ih. Ih kuing lĕ, anai kuing mơ̆ tuôm ôh, mơ̆ thâo ôh, drei tŭ mĭn hŏ. Ƀuh hŏ. Tơdah tuôm thâo lĕ, ñu mơ̆ dưi lañ mơ̆ Liên Hợp Quốc ôh. Sĭt kơ mơ̆ ñu mơ̆ dưi lañ. Ih lĕ ih kuing khủng bố. Ih ƀuh mơ̆, ñu djă phao năm nah, ih mơ̆ video mơ̆ hă. Lĕ anŭn ih mơ̆ ƀuh tơlơi blŭ ñu hă. Ñu tơ anŭn mơ̆ hă. Ti thâo blŭ, thâo blŭ, ñu luar kơ, ñu thua kơ Liên Hợp Quốc lĕ. Ƀơ Liên Hợp Quốc lĕ arăng čang chính phủ Thái Lan anai. Si klei ih mă ih kuing arăng sơnai mơ̆. Lĕ anŭn Việt Nam si klei ih truy nã ih kuing arăng sơnai mơ̆. Ih ƀuh yơh. Drei ƀuh chính phủ Thái Lan anai lŏ hĭn si ngă. Kơ mă ñu jing ruai dŏ kơ anai lĕ ñu mă đuaĭ yơh. Čang kơ lĕ anŭn. Ƀiă ta ƀing mơnuih mơi, ih đã ký kết nhân quyền Việt Nam. Ih dưi brei dưm mơnuih tị nạn, si ngă ih mă kăt song, ih ƀuh yơh. Sang, dua ƀing kơ klei dŏ Việt Nam mă lĕ si klei, klei ih mă ñu. Khủng bố, ti bằng chứng, mơ̆ mâo ôh wa ñu thua. Mơ̆ mâo yơh, ih ƀu kông ñu hŏ, sa klei soh. Ih ƀuh yơh, dua ih ký nhân quyền lĕ ih nŏ mă dơ̆ng, dua soh đĭ. Tlâo lĕ, mơnuih anai mơnuih mơi, mơi ƀă ƀuh yơh, ti nŏ mơi čang. Ih ƀuh yơh, ih mơ̆ mâo quyền ôh. Tui anŭn mă ñu. Dŏ anŭn ñu rŭng, lĕ bản báo cáo. Nanao, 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 arăng srăng ih mŭt ñu. Liên Hợp Quốc lĕ srăng ih mŭt anŭn sĕ brei đuaĭ anai. Pô brei đuaĭ ih ƀĕ kơ 2000 čô brei đuaĭ si ngă arăng lĕ. Đaŏ lĕ chỉ có 30%, 70% lĕ mơ̆ lŏ pô lŏn ngă, ƀuh ih dih mơ̆n, ih ƀuh yơh. Liên Hợp Quốc ksiêm, snăn. Dŏ anŭn anai Đêga đuaĭ, dŏ anŭn anai rŭng, arăng lĕ ngă snăn wa ñu. Ñu rŭng rŭng ƀĕ mă jing, ih ƀuh yơh. Jih jang lĕ arăng srăng ih mŭt ñu, ñu ƀu thâo wĭt lač ôh, arăng djŏ nŏng ih mŭt ung dê lăn srăng nao dŏ. Yua ngă, ih dê, dê ngă lĕ mơ̆ pơsa mă năm sơnai lĕ gơ̆. Tăk lĕ. Tơ̆ng mă lĕ. Čah jih lung ñu wa ñu. Anŭn wa ñu. Ok. Bơni ih lu lah bơni abih bang met wa, ih hmư̆ laih, tui ayŏng tha, ih tha ñu ƀan. Kơ tơlơi yet lĕ, tơlơi čun ih kuing lĕ jing kơnuk kơna Yuan ñu huĭ. Yua kơ abih bang bruă tăm dah kơ tơlơi soh kơ ñu ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Tơlơi anŭn ñu huĭ. Tơlơi anŭn lĕ ră anai dơ̆ng tơdơi, mă ju. Ƀu tui kơ ih pơmĭn, lĕ ih čang kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn lŏn čar ta mơ̆ng anai pơ anăp. Tui hăng Yuan hiư̆m pă ih čang. Ih čang tơ tri hă ƀôdah ih čang ly khai, yua ih ƀuh laih, tui ñu ngă ih kuing wơ̆t ih wơ̆t kâo, lu ƀôn sang ta anai dŏ ngă hlŭn tơ ñu. Ñu mă abih lŏn ala. Ih čang ly khai, ih čang độc lập hă, ih čang tơ tri hă. Tui ih pô ih čang anai hiư̆m pă lĕ, tui ană plơi pla ih pô ƀă Việt Nam dih. Lŏn čar ta ngơ dih. Laih dơ̆ng wơ̆t ih pô ih pơmĭn ih kiăng dŏ hơbĭt hăng ñu tơ ly khai hă, ƀôdah tơ tri hăng tơ ñu. Ih wĭt ană ƀôn sang ta thâo. Tui kơ ƀuh anai. Ta pơhiăp mơ̆ng video ta ayŏng adơi ta hĭ. Čăm mơ̆ tăm abih bang ta ƀar lŏn ala hĭ. Tơ ñu lĕ anai ñu lĕ ta ñu dŏ tăm ta mơ̆n anŭn lĕ, ñu lĕ Ta chống đối phá rối ñu lĕ hŏ. Tui hăng kâo mĭn anŭn. Ta thâo mơ̆ čăk eo ñu mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Ƀing ơi yă ta thâo mơ̆ čăk eo mă Yuan ôh. Yuan trŭn anŭn mă lŏn ala čăm piêng krư̆ kơđăl lu laih. Kâo tui hăng kâo pô đôč. Kâo čang ôh. Tơdah lĕ ñu lĕ huĭ kơ ta phá rối chia rẽ an ninh ñu. Anai ñu trŭn anai dŏ pơ ta lĕ. Ñu rŭk kơ anai. Rŭk đuaĭ abih ƀơi lŏn ala tih yơh. Tui hăng kâo pô, kâo ƀuh kâo mĭn anŭn. Ƀu brơi ñu dŏ ƀơi lŏn ala anăk Đêga dơ̆ng ôh. Lŏn ala anŭn lŏn ala anăk Đêga. Ƀiă lŏn ala Yuan anŭn. Yuan kơsung nao mă anŭn ñu huĭ hĭ anai. Ñu tơ̆ djai tơ̆ mă tơ̆ prai čang kơ lui anăk plơi pla mơ̆n ƀôn sang ta anăk tơčô teh, lui thâo abih thâo. Brơi ñu jom pơhiăp abih. Yua tui ƀơi lŏn ala tih dŏ anai lah. Anai ngă lĕ. Ñu mă ƀing đaŏ anai yơh pơlăm pơhiăp abih brơi đaŏ abih đĭ ñu pơlăm hĭ anŭn. Lui thâo dơ̆ng. Pô ƀing yơh ta rai thâo. Tăm phai đĭ dah đĭ. Yua kơ anai ñu huĭ ñu tơduah ñu tơsem tui ngă. Ñu čô tui niam čal anŭn ƀu pia ƀơi lŏn ala tih. Ñu ngă kơ ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Anŭn tui anai anŭn lĕ. Kâo čang kơ arăng phat kơđi. Phat kơđi anai ngă. Hơdip hăng Yuan anai tơmô tơlơi mdrŏng sa, tơmô tơlơi hơdip, tơmô tơlơi tơm dơ tơm đơ. Kâo hmư̆ hing čar Mi, čar Prang, čar Anh, trŭn ƀơi lŏn ala juă jŏng, mdrŏng, lơgơi, kơnâo. Khăp kơ anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang kơ mjing brơi, mtâo mblang brơi. Mâo tơhan, mâo kơnuk kơna, mâo bác sĩ. Pô Yuan trŭn anai ngă lĕ, Yuan trŭn anai pơrai ta, trŭn Yuan anai mă lŏn ala ta, Yuan anai krư̆ ta, anai pơdjai met wa khŏm tuan ƀing kơ arăng ƀuh arăng yap. Tui hăng anai kâo mĭn lĕ, pơčeng kơ Yuan ôh. Pơčeng kơ Yuan ôh. Yuan, mơ̆ng tui hrơi ñu wĭt mơ̆n yơh. Brơi arăng phat kơđi brơi ñu wĭt yơh. Brơi ñu đuaĭ yơh, brơi lĕ ta kơ phá rối anŭn, brơi lĕ ta kơ khủng bố anŭn. Phá khủng bố ƀơi lŏn ala ñu hă. Hă ñu trŭn ƀơi lŏn ala ta. Tơlơi anŭn kâo duah brơi ƀing met wa khŏm tuan ƀing gơi kơnâo kơnăk. Phat brơi kơđi, brơi ñu wĭt ƀơi lŏn ala dih. Ta tơmô dơ̆ng hnơ̆ng ñu, tơmô mă prăk kăk ñu. Čang ñu trŭn anai pơdjai ta. Anai mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Ñu ngă kơ Mi kơ, hăl ƀâo hăl ƀiăn ƀu djai tơhan Mi đưm hlâo. Ñu pơdjai tơhan Prang kơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Kâo hmư̆ mơ̆ met wa khŏm tuan tơm brui lĕ mă. Nao wơ̆t anai Jrai bĕ, Mi ƀơ̆k braih ƀơ̆k sum ao. Jrai ta ƀơ̆ng nao lĕ. Ñu mă phao pơnah hĭ Mi kơ. Mi wơ̆ng mă phao pơdjai pơnah traih krơ̆ng pơthâo krăl pô lă plơi. Ta kơ prŏk Yuan čai Yêsu. Ƀuh yơh. Hlơi ngă anŭn Yuan klin pơčut pơčao đu yơh dră yang sat anai ngă. Hlơi yang sat, Yuan klin anai lah yang sat lah. Tơlơi anŭn. Mơ̆ čang kơ Yuan ôh. Mơ̆ čang kơ Yuan ôh. Yuan đet, Yuan thâo, Yuan čŭ, thâo krăl, čang kơ Yuan ôh. Độc lập, độc lập anai, độc lập anai ƀă ñu, ly khai độc lập anai. Độc lập anai. Jing tơlơi anai lĕ ih kiăng độc lập jing ly khai jing. Yơh, yơh. Khŏl čan păn yơh. Khŏl čan yơh. Anŭn anai bơni abih bang met wa ih hmư̆ laih, tơdeh mă ču, ană hmâo pha ria lĕ mơ̆ ană ƀôn sang ta anai hil nač yơh kơ Yuan anai. Ƀu čang tơ̆ng tah. Anŭn yơh ih dơ̆ng wa ñu. Tui ih pơmĭn lăng kơ tơlơi hơdră, kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta lu laih, tơdeh anai mă ču anai, ñu lĕ ƀu kiăng kơ Yuan dơ̆ng tah. Pơ ană plơi ta anai ană lu mơ̆ tơmŭt ngă bruă kơ Yuan dơ̆ng hiư̆m pă ih ƀuh wa ñu. Pơ lŏn čar Việt Nam kar kaĭ, pơ Mi kar kaĭ, tơmŭt kơ Yuan lu mơ̆ hiư̆m pă lĕ ih ƀuh lĕ. Dŏ anŭn lĕ, ñu mâo ka mâo phŭn ñu či, ka mâo êlan ñu lĕ, ka mâo khua ñu. Ñu mâo êlan ñu, ñu mâo khua ñu, mâo tơlơi khua ñu. Jing yang ñu dŏ tui duah kơ tơlơi dưi či. Ñu dŏ tui duah tơlơi dưi tui sô. Jing lĕ, ñu nao kơ drơi anŭn, ƀơi drơi đe tơ mâo tơlơi thâo drơi giới hạn, ih ƀuh yơh. Snăn ñu nao kơ Yuan. Ñu nao kơ Yuan lĕ, ñu ƀu thâo ôh Yuan srăng kŭp ñu mlŏk. Yuan tơm, Yuan lač lĕ Yuan đu, ƀiădah Yuan ƀu đu ôh, drơi ƀuh laih. Sĕ kơ ƀing mâo biă, dŏ yang kơnh đưm. Hlơi mkŏ mjing ñu, anŭn jing Nguyễn Văn Thiệu. Fulro tăm ñu čih ti deh ñu. Mah ni mâo lĕ mơ̆. Ƀiădah ñu dơ̆ng mơ̆ ngă ñu ƀĭt phung čar Mi. Tức là ñu mlŏ tui lăng mah ni ñu čeh jăn ñu jing. Ñu čang lĕ, Thiệu čang lĕ mă ñu anŭn lŏ mkŏ mjing ñu brơi mkŭp mah ni deh. Dah dưi ih mlih mah ni kơ brơi ih ngă tổng thống. Snăn lah. Snăn bắt đầu ñu bi rai mah ni ñu. Snăn mơ̆ anai, tơdah ih nao Yuan, djŏp mta arăng nao Yuan ñu mơ̆ srăng trâo ih sĭt nik ôh. Ñu trâo ñu dua êlan, vừa trâo êlan ih, vừa bi rai ih. Nao ƀing sĭt ngă, lĕ kơdruč ngă djŏp bruă lĕ nao khăn Mi khăn Prăng lĕ, hăp Prăng Thiệu brơi djŏp mta năng tăm blah. Ƀu dưi sĭt khăn Mi tăm khăn Thiệu. Kơ khăn Prăng. Ƀiădah nao ƀing sĭt ngă, Kơdruč iâu ñu ti, Mi iâu kơdruč nao ti Sài Gòn. Ƀơi yơh, dlơh lĕ Fulro, djai mă ai lĕ tăm Fulro. Ñu djai. Ñu brơi ih ƀĭt tơlơi tlâo hrơi, ih ƀĭt djuh hrơi, ñu djai tăm ih ƀĭt. Hŏ ih nao họp ñu lĕ. Ih ƀuh yơh, ih họp hŏng cộng sản anai, ih họp hŏng Nguyễn Văn Thiệu, Hồ Chí Minh anai. Mơ̆ng anai ih họp đi grab ñu lĕ, ñu djai. Snăn jing, mă dơ̆ng mơ̆ng anŭn yơh tui si drơi, tui si kâo ƀuh dŏ tơlơi mĭn kâo, ñu ăt añ lăm kâo, tơlơi hriăm kơ drơi mơ̆ng ai lĕ, Yuan mơ̆ mâo. Tơ drơi klă tơlơi sĭt ôh, Yuan tơ drơi lĕ, bi rai tăm drơi đôč. Snăn phung anăn ñu ka ƀuh jing. Ñu ka ƀuh, ñu ka nao, drei ka mâo khua, sĕ kơ lač. Ƀơi drei ka ruai leh ñu nao Sài Gòn krip ñu nao hŏm nê blel, nê blel mă čum ao, ñu mă tô čum ao, mă čih prăk. Ƀuh anăn, hră dŏ Nguyễn Văn Thiệu ĕt kơ ñu, nê blel anăn mă, arăng lač snăn. Nê blel anăn ba kơ Thái đê. Lăng, ih Thiệu čih kơ ñu dưi ih mlih, ih ba mơñul kơ brei ih ngă tổng thống. Ih ƀuh yơh. Khua đê lĕ dưi mă rông tŭ snei, ñu djai tŭm tŭ čô leh anei, ih lăng anei. Dih lăng mơ̆ dưi rông dih arăng djai, snăn mơ̆ khua đê gah dih anei. Ih lăng anei, dơ̆ng mơ̆ng kơ tŭ, bi ruai anei, hlei pô ñu tổ chức, hlei arăng mă ruai anei, ih lăng ih thâo yơh. Ih ƀuh yơh. Ñu đa ta, ñu kơ mjing ih, ñu mă mă lŏ djai. Ñu djai ñu lĕ kơ đuôn jing, ñu nắm trong tay ñu lĕ, ih răng snăk. Snei ñu hlơi Yuăn ñu ka ƀuh ôh. Sĕ lĕ pơ Mi tŭ, pơ Prăng tŭ. Leh drei thâo kơ. Tơdah ih hlơi Yuăn, Mi Prăng ñu thâo kra ih ôh. Jing Yuăn ti iâu ih. Kơ klei ih čang si ngă, ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh, snăn lah. Snăn jing drei ƀuh anăn jih jang klei anăn, anăn bi gun, klei bruă ană Đêga dih. Anăn kâo lač, tui si kâo ƀuh hŏ, drei ka mâo khua ôh, drei ka mâo phŭn ôh, mâo khua mâo phŭn ñu srăng lui jih ñu nao drei mơ̆n. Jing ngă Yuăn mâo tui jing Yuăn bi djai nao, bi djai nao ñu ƀuh leh. Ih ƀuh yơh, ñu lŏ ngă wĭt lŏ. Snăn gơ̆ ƀai. Anŭn ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng ih hmư̆ laih tui, ayŏng tha ih Thanh Ban kơ tơlơi yơh tlê. Abih bang bruă kơñăm mrô sa lĕ, ană ƀôn sang ta hur har pơmă yơh. Khăp ƀôn sang, thâo čang kơđi čar. Samơ̆ ră anai yua ka ta ƀuh khua kơjăp ôh. Yua anŭn đa pơdih đa, đa čơdŏ pơ ia, đa dŏ pơ čư̆. Tơdah hmâo phŭn akha, hmâo mrô sang, hmâo anŏ dŏ. Mơ̆ng anŭn yơh, ană ƀôn sang. Msĕ tơlơi rơmô, tơlơi yang hrơi giăm tlam rơmô păt klĕ pơwar. Ñu lăm čar Đêga ta hmâo phara lăm hmâo mĕt wa. Yua anŭn mơ̆ng anai hlăm jih mơ̆ng plơi pla khăp ƀing ah mơguah anai tlâo čô ayŏng adơi kơmơi. Hlăm jih kơ hlăm bơni abih bang ta ƀă anih ta ƀă plơi ƀing ih sem lăng tlâo čô kơmơi ruă ruê anai. Anai ñu mơi ruă ruê anai đa hmư̆ đah ƀôdah ka ƀu đah ôh. Rơkâo tơ ih bình luận pơgŭ lăm kah brơi phâo lu mơnuih thâo. Brơi mơi hmâo pran jua mơdah đĭ krăp brơi mơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing. Bơni ta ƀă anih. Bơni ih wa ñu hŏ. Ok.